Nyob zoo os cov me phooj ywg, hnub no kuv cov zaub daj na, hnub thib peb rau hnub no, ces kuv cov zaub daj lawm kuv yuav muab cov zaub no coj los tov na, yuav tov coj pais muag na. Ua ntau ntau tsis muaj neeg nrog yus noj ces yuav muab tov coj mus muag na. No yog kuv ib tug phooj ywg, nws kom kuv pab ua nws yuav coj mus muag na yom. Ces tau ib taub los nws qhuav tab tom pib daj na. Ces kuv yuav muab hliv rau hauv no, kuv yuav qhia peb hais tias peb yuav tov li cas thiaj qab yom. Ib thoob tau ntau tiag tiag thiab na. Ib thoob leb ntau kawg, tsis qaub ntxiag xwb na. Ib thoob li no na yom, ib me nyuam thoob li no tau ntau kawg thiab os. Ces kuv tov es ib thoob loj ntawd thiab ib thoob me no, yuav tov coj pais muag na. Leej twg nyob ze kuv ces tuaj yuav na. Ces kuv yuav tov es nim no ib thoob loj ib thoob me no coj pais muag na. Kuv qhia nej ua noj no, kuv yeej ua tau noj tau muag tib si na. Ib thoob li no na, daj rhuv tab tom pib daj es muaj ib qho tus tseem ntsuab no mas thiaj qab na. Yog cia daj daj lawm ces tsis qab lawm na yom. Tsis qab ntxiag xwb na. Tsis qab tsis qaub ntxiag xwb na. Ces tov ob thoob no tag ces tshuav ob thoob ntawm no ib pliag kuv mam los tov na. Tseem tshuav ob thoob ntawm no, tov lub phiab loj li no na. Ces peb mus hais tias muab cov khoom dab tsi coj los tso rau kuv cov zaub no na yom. Ua ntej tshaj plaws hnab es me nyuam xab txob no na. Kuv muab hnab xab txob no dua tso no. Kuv cov ntawd ntau tsawv kuv tuav ib nrab li no ces kuv tseg ib nrab no rau ib pliag kuv yuav tuav es xyaw ob thoob lawv qab ntawd na. Ces tso ntsev, tsis qab ntxiag xwb na. Cov no yog ntsev na. Es peb nua. Ces tuav me ntsis tas ces kuv mam muab kua txob tuav rau na. Tuav cov no kom mos mos ces mam li tuav kua txob xyaw kiag ces coj mus do kiag rau tid na. Coj mus hliv kiag rau cov zaub na. Yog tias nej tsis siv cov no no ces nej cov zaub nws tsis ntxim qab na yom. Ces nej tuav do kom qab qab tab sis ces noj mas qab tiag tiag li na, tsim nyog yus cov zaub tshaj plaws li na. Cov no tau na, mos mos li no na. Mos li no ces tso kua txob rau. Kua txob rau ces txhob tuav lwj lwj lawm, kua txob ces tuav kom ua no yuav luag kom lwj me ntsis xwb na yom. Saum no tau na, tuav lwj me ntsis no, txhob tuav lwj lwj thiaj qab. Cov no peb coj mus tov rau na. Cov no ces peb muab cov no coj los hliv kiag rau hauv no na. Cov no ces peb txhob xuas tes na. Cov no ces xuas diav do xwb. Yog tias koj do no ib pliag koj saj tsis qab ntsev li koj nyiam ces koj mam rov qab tso ntxiv xwb na yom. Txhob tso ntau ntau tsam ntsis dawm thiab. Tab tom pib qaub li no mas koj coj mus muag mas Paub zoo tiag tiag li na. Yog koj cia qaub qaub lawm ces ib co neeg lawv tsis tshua nyiam na. Lawv tsis tshua nyiam qaub qaub thiab na yom, ib co neeg na yom. Txiv qab tiag cov phooj ywg. Tsw qab ntxiag xwb na. No yog ib lub taj laj, lawv kom kuv pab ua rau lawv no na. Kuv pab ua rau lawv muag no. Ces kuv ua mus rau lawv muag tom ib lub taj laj na. Kuv qhia nej hais tias no, tej no na peb ua tau muag os, txhob xij peb qhia nej na. Mas nej ho los xyaum tau, nej ho txawj ua noj, nej ho ua tau noj lawm los nej ho pab tiv tas rau kuv. Nyem like nyem kaum tiv tas caum kuv thiab txhawb dej siab rau kuv thiab na yom. Ces yog nej muaj tab laj yog nej yeej coj mus ua tau noj ib yam nkaus thiab na. Ho nej tseem ua tsis tau rau hauv tab laj muag los nej yeej ua tau noj rau nej tsev neeg na. Ntshawb kua txob thiab ntshawb cov, ntshawb tiag. Ub, txawm qab tiag tiag. Saib cov kua mas txawm qab tiag tiag na. Daj rhuv mas haj yam yuav qab. Tab sis ntau ntau ces muab nws ntim ib co li no coj mus muag ua ntej. Tseg ob taub me ntawd, muag cov no tas mam ho rov qab los do cov ntawd dua seb. Txawm qab tiag tiag na. Kuv tov taub no ntxiv thiab na. Ib taub ntxiv kiag. Rau qhov ib zaug tov ib taub no ntxiv, tseg ib taub ntawd xwb. Ces kuv mus tuav ib qho kua txob los xyaw ntxiv rau na. Tam no kuv tuav kua txob taus na. Kua txob ces txhob tuav lwj lwj thiaj qab na. Rov qab muab kua txob ntxiv rau. Ntau tiag. Thaum kuv lub caij xav mawm es kuv ua teb mas de tau zaub los mos laib ntau ntau li no ces yus muab faib yus cov neeg ib leeg ib thoob ib thoob, thoob plaws txhua nrho li cov lawv yuav noj na yom. Mas yus mas khwv khwv ua mas yus ua ib hnub tsheej hnub tsheej hnub zaub pom li na. Yus ua mas yus tsaug lawm tsheej tav su, mos lawm tsheej tav su li mas mos mos tes rhiab tag li na. Ua zaub pom yog ua ntau ntau na. Ces tsam no tau na, tau ces kuv muab ntim na. Tau no ces kuv muab ntim. Txim qab tshaj plaws na. Na, twb ntim tau ob peb taub no na. Ntim lawm peb taub zoo nkauj no na. Tseem yuav ntim cov nram no na. Ib pliag ntim tas kuv mam muab nej saib seb zoo nkauj npaum cas na yom. Ntim tau tag nrho rau no na, kuv cov zaub pom na. Ntxim qab tshaj plaws na, tab tom pib ntsuab na, hnub no hnub thib peb kiag xwb tab tom pib ntsuab. Os, pib daj na yom, tsis yog pib ntsuab os, pib daj na. Tab tom pib daj es koj noj es tsw zaub ntsuab ntxiag ho. Tab tom qab qab xwb. Kuv muab vov tas tshuav ib taub no kuv tseg rau nej saib xwb na yom. Tab tom pib daj es pib qaub xwb. Noj li no mas thiaj li ntxim qab na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Ib taub li no 5 dollar na. Yog kuv qhia nej tsis txawj ua noj ces nej tuaj yuav ntawm kuv na, yuav tau ntawm kuv na, ib taub 5 dollar na. Tiam sis tuaj mus yuav tim taj laj os, tsis yog ntawm kuv tsev na. Ces ntim tau zoo li no ces tov tau zoo li no tib si na yom. Ces muab lub hau khwb kiag li no rau ces ntom ntom na, muab cov hau no khwb ntom ntom mas nej coj mus noj tsis tas, txawb tsheej xyoo los yeej tsis lwj li na. Rau qhov cov hau no ntom ntom na yom. Ces zoo nkauj npaum no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Ob peb hnub tom ntej no ntxiv thiab mas daj rhuv lawm. Ob hnub peb hnub tom ntej no ntxiv mas cov zaub no daj rhuv mas ntshe yuav haj yam ntxim qab tshaj tam sim no na. Ntxim qab tiag tiag li cov phooj ywg. Cov zaub ces kuv muab tov tag nrho tau npaum no, kuv hais tias tov tsis tas tseg ob taub me no tab sis mas kuv ho muab xav xav laj laj ua ntau lwm ces muab tib teg tov. Tab tom tau laib rau zoo nkauj li no. Cov ntsuab hauv no ces cov nplooj xwb na, cov nplooj es nws tseem ntsuab liaj xwb yom, ho cov kav thiab cov no na nws uas nyob rau hauv qab ces tsaus zog nej saib zoo li ntsuab xwb tab sis mas nws yeej daj yam cov no na. Zoo nkauj tiag tiag, zoo nkauj tshaj plaws. Daj rhuv li no xwb na. Ces nyob zoo nej os, leej twg nyiam ua noj coj mus ua noj nawb. Twb yog siab dawb siab zoo es xav kom peb sawv daws txawj ua noj ib yam es yus ho txawj ua noj los coj mus ua noj, leej twg muaj taj laj los yeej mus ua tau muag tib si na. Kuv li ces kuv yeej tsis hais kuv tej khoom uas kuv qhia nej hauv no. Kuv ua noj los ua npaum ho kuv ua coj mus muag tim cov taj laj Hmoob lawv nyiam kom kuv ua rau lawv los kuv yeej ua li no mus pub rau lawv muag li na. Ces lawv muab lawv zaub rau yus ces yus coj los ua tau li no ces pub rau lawv, yus nyob hauv tsev los nyob dawb xwb. Ces yog yus pab lawv no ces twb tau ib qho dej siab dej ntsws uas ntawm txoj kev uas yus pab lawm thiab na yom. Ces los ntsib nej li no, leej twg tsis tau nyem like nyem kaus tiv tas rau kuv no los, los pab nyem like nyem kaus tiv tas rau kuv tshooj no na. Kuv tshooj no muaj ua noj ua haus, qhia ua ub ua no, ua li kuv ua thiab ua li kuv paub na yom, ces kuv yuav qhia tsis tau li nej ua thiab qhia tsis tau li yam koj paub. Yog leej twg twb ho paub tshaj lawm los txhob thuam na. Ho leej twg ho tias ua zaub pos es tsis paub na yom, ces nej mus saib rau kuv daim uas kuv nyuam qhuav tso ob hnub dhau los na. Kuv daim thaum kuv los mos cov zaub pos no ces kuv twb muab tso rau hauv no thiab ob hnub dhau los lawm. Ces kuv twb muab tso rau hauv no lawm na yom. Ces kuv qhia nej li ntawd na, cov zaub pos no yog cov ob hnub dhau los kuv mos, es kuv muab tso rau hauv no nej pom tib si na yom. Ces hnub no kuv cov zaub daj lawm ces kuv thiaj muab coj los tov li no, ntim cia li no na yom. Ntim li no coj mus muag na. Ib taub no 5 los las na, yog nyiaj Nplog ces yog muab ntaus nyiaj Nplog ces ob taub twb 10 duas, plaub taub li no xwb na yom, twb yog 20 duas ces yog muab nyiaj Nplog ces twb yog ib xees tawm. Soj, nyiaj Nplog ces twb yog tsis yog ib xees tawm na, nyiaj Nplog twb yog ob xees tawm yom, dai li yom. 100 pauv laib, 100 pauv laib 1 lab ces 10 duas las pauv laib pes tsawg na ni? Ib xees yom? Puas yog? 10 duas las ces laib ib xees ces 20 duas las laib ob xees na. Ob taub li no twb yog ib xees kij na cov phooj ywg, muaj nqis mus no na. Yog nyob li ntuj qub qab es yuav muab hais li nyiaj Nplog na yom, ho nyiaj Nyab Laj ces xyov twb yog pes tsawg pua. Es qhia muaj nuj nqis tag npaum li no, yog nej tuaj saib pom, nej tsis pab nyem like rau kuv thiab ces cov phooj ywg los ntshe pab, ntshe tu siab heev li os. Pom xeeb qhia tau zoo tag npaum li no lawm, yog nej tuaj saib kuv na, es nej tsis pab nyem like nyem tiv tas rau kuv ces ntshe tu siab heev li os. Koj paub hais tias kuv pom xeeb ua muag na, tab sis kuv coj los qhia rau nej na, qhia free qhia dawb xwb na. Es yog hais tias ib ob taub li no xwb twb tau ib xees kij nyiaj Nplog lawm na, es cas yuav tsis muaj nuj nqis, muaj nuj nqis npaum li no na. Es yog hais tias qhia zoo npaum no es nej tseem tsis pab txhawb dej siab rau kuv thiab ces yog qhia free xwb es thov nej tus ntiv tes tsa li no thiab nej lub sij hawm uas nej mus ua si mus saib tej yam tsis tseem ceeb na, es muab nej lub sij hawm ntawd coj los saib me ntsis, nyem tiv tas rau kuv, nyem lub tswb rau kuv xwb es nej tsis kam ua thiab ces Ntshe tom ntej no ntshe kuv yuav tsis qhia muaj tej yam zoo zoo los ntshe tsis hais kuv xwb na, lwm leej lwm tus los ib yam na. Yog hais tias peb tsis sib txhawb ces ntshe yog tsis muaj cov qhia ua noj haus ces yuav tsis txawj ua noj ua haus na. Thaum ub es tsis muaj tej no los sib qhia, cov laus ib co kuj txawj ua noj ib co yeej tsis txawj ua noj li na. Tiam sis txheej no es tos tus hlob tus yau txawj txawj ua noj los tseem yog muaj peb qhia qhia li no, ua YouTube qhia qhia li no ces nej thiaj txawj ua noj na yom. Ho tau kuv txawj los muaj cov qhia qhia li no es kuv thiaj txawj thiab na. Ces peb thiaj yuav tau sib txhawb no na. Es tseem tham tau rau leej twg siab ib leej twg lawm los nej zam txim pub rau kuv na. Tsis tau noj leej twg nkaub tuav leej twg npe li uas tej laus hais na. Ces nyob zoo nej os cov me phooj ywg, los tham pem ntau ntau rau nej, txhob xav li cas, nyob zoo nej na. Nej txhob xav tias cas cov niag zaub zoo li no xwb niam khav luaj, tab sis mas kuv qhia nej tias cov no nws tsis tau qaub zoo xwb na, tab tom pib daj xwb ces kuv twb muab tov coj mus muag lawm. Li no mas neeg nyiam tas zog no, yog daj daj heev lawm ces qaub qaub heev neeg tsis nyiam na. Ces nyob zoo nej os, leej twg xav ua no ces mus saib rau kuv daim, kuv muaj ob zaj peb zaj ua ntej uas no kuv twb tso rau hauv no na, nej mam mus saib os. Ces bye bye nej na cov phooj ywg na. Nyob zoo nej os. Kuv lam hais tias nyob zoo rau nej os no xwb tab sis mas kuv tseem tab tom yuav ci nqaij noj na. Tos me me kuv ci nqaij noj kuv yuav coj los ntxuag kuv qhov zaub pos no na. Seb ntxim qab npaum li cas thiab na yom. Ua ua zaub pos ib hnub no ces sab dhau lawm ces kuv tseem yuav ntxuag zaub pos thiab na. Tam no ces kuv tas nqaij siav na, cov ci daim nqaij daj daj no coj mus ntxuag zaub pos na. Nqaij daj rhuv xwb na. Ntxim qab tiag, tig nkuav xwb. Daj rhuv xwb na. No na, laib kuv tas nqaij na. Laib kuv tas nqaij no na. Ntxim qab kawg nkaus li na, noj na. Peb noj mov zaub tsuag na, hnub no noj mov ntxuag taub, ntxuag kua txob, ntxuag kuv cov zaub qaub no xwb na, nqhis kuv cov zaub qaub no xwb lauj.